新経済サミット2014の会場からお届けしております。こちらではちょうどセッションイノベーションへの投資、ベンチャーキャピタルとアントレプレナーシップ、起業家を支援するベンチャーキャピタリストとはというセッションに登壇されたばかりのお二方にお越しいただいております。私の手前の方からですね、SV エンジェル創業者兼マネージングパートナーのデビッド・リーさん、そしてあちら側が500スタートアップスのマネージングパートナー&ファイヤーチーフのジョージ・ケラマンさんにお越しいただいております。Hello and welcome to this New Economy Summit 2014. Thank you for joining us with this Ustream channel. Here we have this side is David Lee and George Kellerman. So if I could just jump right into the interview. So first of all, まずはですね、こちらの新経済サミット2014、今年2回目の開催となっておりますけれども、2日目の後半になって、今までのところお楽しみいただけておりますでしょうかということをお伺いしたいと思います。So, New Economy Summit 2014, we're late afternoon of the second day. How have you enjoyed the summit so far? Maybe starting from... It's been great and a real honor for me to be here. This is my first time in Tokyo, and to be able to spend time with Mikitani-san and friends at Rakuten, and then also all of the Japanese entrepreneurs that I've met. Even though I'm not Japanese, I can really feel the energy, and it's exciting because I do think that technology and entrepreneurship will be a global phenomenon over the next 5 to 10 years. Great. はい、本当に素晴らしい時間を過ごさせていただいています。またご招待いただきまして本当に光栄に思っております。実は私東京に来るのが今回初なんですけれども、三木谷さんはじめ楽天の友人たち、そして日本の起業家の方々とお会いすることができてとても嬉しく思います。日本人じゃなくてもこのエネルギーといいますか、こういったエキサイティングな雰囲気というのは十分に味わっておりまして、ますますこのアントレプレナーシップが今後発展していくのを期待するばかりです。はい、ありがとうございます。では、こちらですね、ジョージさんはいかがでしょうか。Well, this is my second year speaking at the New Economy Summit, and I have to say that the difference between last year and this year has been enormous. Wow. The number of speakers, the topics of discussion, it's really been impressive. Last year was an amazing event, but this year it's even more amazing, and it's really great that they expanded it to 2 days because there's so much content that I think this is a really great opportunity to share this information with all of Japan, and so I think it's great, and I'm looking forward to next year maybe even being a bigger conference. Great. はい、実は私この新経済サミット参加するの2回目なんです。昨年も参加させていただきました。で昨年と今年で非常に大きな違いを体感しています。スピーカーの数もそうですし、ディスカッションのトピックもとても充実した内容で、昨年も非常に素晴らしかったという印象があるんですが、ますますこれがパワーアップしたというような印象です。コンテンツもこの2日間にわたり、本当に充実していて、これを日本中の皆さんにシェアしていくというのをとても嬉しく思います。来年も早速楽しみにしています。はい、ありがとうございます。そしてこちらの新経済サミットテーマとしては、グローバルであるとかイノベーション、アントレプレナーシップみたいなことがあるんですけれども、こちらのお二人はですね、ベンチャーキャピタリストとしても長くご経験があって、いろいろな市場を見てこられているわけですけれども、先ほどのセッションで話されていた例えばイノベーションにとって不可欠なものはとか、そういったあたりからまずお伺いできたらと思います。So we see that you're experienced venture capitalist in this area, and this New Economy Summit is around global innovation and entrepreneurship. And I was wondering if you could share your thoughts on what would be the recipe for innovation in a society, like socially, culturally, or infrastructure-wise. How would you say would the recipe be? It's very hard for me to say because there's a certain system in America, which is the legal system, political system, financial systems, that I do think encourage and foster entrepreneurship and startups. But I think those three systems are a byproduct of hundreds of years of history and culture and politics. And so it's very hard to take that system and immediately transport it into another system. And so I'm not sure what the ingredients are, but I do think the ingredients of any great global
technology company is to continue to foster technology, learning, entrepreneurship at a young age and in universities. And Japan has some of the finest universities in the world, some of the finest technical talent. And the more you can, I would think, the more that one can foster that talent at an early age and encourage people to start businesses, I think that is one recipe for success. Great. はい、非常に、正直答えにくいというかなかなかちょっとそれに対する正確な答えというのが出しにくいんですけれども、というのはアメリカで言いますと、法的にも、政治的にも、そしてファイナンスな面でもいろいろなシステムが当然ながら存在します。ですからこれを無視してこの問題を語っていくことはできないわけです。ですがこれらはすべて今までの長年にわたる、その歴史もそうですし、文化とか政治の副産物と言ってもいいと思うんですね。で全くやはりこれを一夜で、全く別のシステムに変えていくということはなかなか難しいです。ただ、こういったグローバルなテクノロジー企業が続々と出てくる上で、やっぱり若い頃からこれはですから例えば大学そういった、機関でですね若い、頃から起業家精神アントレプレナーシップをもしくはそういったイノベーションの発想というのを、育てていくということが重要かと思います。日本は非常に優れた大学、そしてその才能が、たくさんあると思いますので、ぜひこれを若い頃から育てていけばいいんではないでしょうか。はい、ありがとうございます。ただアメリカがこういうふうに成功しているからそれを取り入れましょうだけでは一筋縄にはいかないといったようなメッセージかと思います。そして若いうちから、起業家精神を学んで起業家であることはかっこいいんだぞみたいな、そういったようなところを見せていけるような社会になるというところはもしかしたら一つ大切な要素かもしれません。How about you, George? What do you think is a recipe for innovation? Well, I have to kind of agree with David. I'll give you an example. I love Japanese food, and there are Japanese restaurants in America, but they don't taste the same. If you want Japanese food and you want really good Japanese food, you got to come to Japan. So the recipe is something that Japan has to figure out. It's something that Japan has to figure out given its cultural legacy, its legal system, its capital formation policies. Those are the things that the Japanese have to figure out for themselves. And one other thing that I would want to kind of repeat that David said, and it's something that I said in my presentation last year, is that we have to celebrate entrepreneurialism and celebrate entrepreneurs. And that is something that I think, regardless of your culture, you can develop. You can develop an attitude that it's okay to be an entrepreneur and that we should celebrate them and not just say, don't. 今デビッドが言ったことと、僕も非常に賛成なんですけれども、ちょっと一つ例を挙げてお話しします。僕はすごく日本食が大好きです。でアメリカにも日本食食べれるお店はたくさんあるんですけれども、なかなか味が、日本で食べるそれとはちょっと違います。で申し上げたいのはすなわちこのレシピというのはやはり日本で、日本が自ら、作っていかなければいけないということです。さまざまなその文化背景とか法であったり政治であったり環境もあると思いますが、自らそのレシピを考えていくということ。ただ一つ言えるのが、この起業家精神アントレプレナーシップを称えていく、これはいかなる文化背景であっても重要かと思います。やっぱりこういう、起業していくということはいいことなんだと、ノーと言わずにこれを称えるような文化をぜひ育てていって、いただきたいと思います。はい、ありがとうございます。そしてですね、今回のカンファレンス中、もちろん若い起業家の方も聞いていらっしゃるとは思うんですけれども、実際に今素晴らしい起業家の皆さんあるいはリーダーの皆さんに登壇いただいております。そういった方々がその性質を持っているかどうかはあれですけれども、お二人の経験上やはり成功している起業家あるいはそういったチームにはどんな特徴があるかみたいなことをちょっとお伺いできればと思います。So this was something that we touched upon at the panel about traits for successful entrepreneurs or successful teams, because at the conference we've had great leaders or great entrepreneurs speak, and I was wondering through your experience if you had like similarities or like traits that you see in successful entrepreneurs. I think most it's very hard to find common traits because there's so many different entrepreneurs and
becoming a successful technology company is so hard. So there are many companies that weren't successful that had entrepreneurs that had these traits. But if I do think of people like Jack Dorsey of Twitter and Square, Ben Silbermann of Pinterest, Mark Zuckerberg of Facebook, I think there are really a couple of things. The first thing is it's a lifelong passion for what they're doing. And starting a company almost gets in the way of that passion. It's just another step in helping them achieve what they want to do. And the second part of that is almost an impatience of they view the world in a certain way, and the world should look a certain way, but the world doesn't look that way. And they think that they can use technology to make the world look that way. And there are very few people that have the ambition, tenacity, resilience, and just raw aptitude to make that happen. And that impatience, where the world and the change isn't there and they want to make it happen, is something that's very common among all the great entrepreneurs. なかなかこの共通項を上げていくのは難しいです。いろいろなタイプの、起業家であったりチームというのが存在するわけですから、またその成功するというのは本当に難しいことです。ただ、例えばジャック・ドーシー、これはツイッターであったりスクエアの創業者、またピンタレストの創業者であるベン・シルバーマン、またフェイスブックの創業者でありますマーク・ザッカーバーグ、彼らを見てみますと非常に昔からのすごく熱い情熱、パッションを持っている方々です。で、起業をするとなるとなかなかそれが障壁になったりもするんですけれども、それを貫いていった。そして、彼らが、世界はこうあるべきだ、こういうふうに見ていくべきだと思って、他は最初はそれに同意しないかもしれないけれども、それをテクノロジーをもってして実現する、それも強い、野心と、そして忍耐力を持ってこれを実現する、これが、一つの共通項として挙げられると思います。はい、ありがとうございます。ジョージさんはいかがでしょうか。I think there's a myth about Silicon Valley that entrepreneurs are 19, 20 years old, dropped out of college. While that's true for a few people like Steve Jobs, Bill Gates, or Mark Zuckerberg, they are the exception. They're actually quite rare. We've invested in over 700 companies in the last 4 years, and I would say the average age of most of the founders was in their late 20s and even early 30s. And most of them had a college degree. They completed their college. They went and worked somewhere for several years. And so that's something that I would actually challenge the entrepreneurs in Japan, that you don't have to be young. In fact, a lot of the very successful companies in Silicon Valley were founded by people in their 30s, 40s, and even 50s. はい、実はシリコンバレーには神話がありまして、起業家というのはすごく若い、19歳から20歳ぐらいでだいたい高校を中退している、そんなイメージが偏見があるんですけれども、スティーブ・ジョブズであったりビル・ゲイツであったりマーク・ザッカーバーグを見ればそのように思われるかもしれませんけれども、彼らは本当にレアで例外です。私はこの4年間の間700社以上に投資をしてきましたが、全体を見ても20代後半から30代前半で、大体その大学卒学位を持っていてどこかで勤めていた経験もあるという方々がたくさんです。ですから日本の起業家の皆さんにも、ぜひ伝えたいのは、若くなくてもいいんだよということ、30代でも40代でももしくは50代でもいつでもスタートできるんだというメッセージを伝えたいと思います。はい、ありがとうございます。時間の関係上こちらであともう一問とさせていただくんですけれども、特に最近注目している分野と、あとは日本の皆さんに一言ということでお願いしたいと思います。So this will be my last question to you two. Well, two questions. One would be, what are your focuses or what are you interested in terms of your next investment? And next, we have aspiring business people, aspiring entrepreneurs watching this. So if you could give a message out to them, that would be great. So starting from George. One area, and actually David mentioned this on stage a couple of times, is genomics. One of my portfolio companies is a company called Ubiome, and they are taking genetic information and then creating a database from that. When I saw the power of that, it really got me interested in the space. I didn't have a background in that, but now I'm very interested in seeing more activity in that. We're going to start seeing personalized medicine.
you won't just go and buy a drug off the shelf. It'll be made specifically for you. It'll be customized for you. That's exciting. And so that's one area I'd really like to see more activity. Oh, sorry. はい、まず注目分野に関してなんですけれども、これはデビッドも先ほどパネルで話されてましたけれども、ゲノミクス、遺伝子学ですね、ユーバイオムという企業がありますけれども、もともとこの別に遺伝子学に、情報を長けていたわけではないんですけれども、知れば知るほどすごくそのパワー、そして可能性を感じるようになりました。遺伝子情報をデータ化して、そしてそれを生かしていくことができる。例えば製薬品、これを店頭で行って、あるものからその処方するんではなく、パーソナライズしてカスタマイズしていくことができる、こういったものに非常に今関心を寄せています。An area of interest. One area of interest for me is Bitcoin, and it's not Bitcoin the currency, but Bitcoin as a new software platform and a new protocol. And if the internet was based on a protocol of exchanging and sharing information, and Bitcoin, the protocol, has the potential to be the way to share exchange of value. And so it's not just about money, but it's about trading, I'm trading X for Y. Any exchange of value or any way of arriving to some sort of consensus is something that the Bitcoin protocol can help solve. And this breakthrough, I do think it's a computer science breakthrough, Bitcoin, I think will be the foundation for startups in the next 10 years. But I do think it will take time. I think it's very similar to where if you look at the patterns of growth in Bitcoin and the patterns of growth of websites back in the early 90s, this is where the internet was maybe in 1991 or 1992. And so you have to be very patient, but I do think it is a breakthrough, and it's something that will be the foundation for many great technology companies. And along those lines, I do think you're going to see a swing back to really hard technologies being the foundations for great companies. And in a lot of ways, that is a great equalizer globally, because if you are smart and you can solve hard problems, even though it's harder because you have to be very smart, that can be the foundation for something really significant, which is exciting for global companies. はい、私が注目しているのはビットコインです。で、このビットコインというのは、通貨を指しているというよりはソフトウェアプラットフォームもしくはプロトコルを指しています。考えていただければインターネットが情報を共有したりそのシェアする交換するというものに対してビットコインはその価値を交換するというようなもの X と Y を交換してそして人々にコンセンサスを与えるというようなものです。で、これは本当に画期的だというふうに考えておりまして、インターネット90年代頭だいたい91年から92年頃のことを思い出していただければいいかと思うんですけれども、まさにそのような今時代にあると思います。ですからこのブレイクスルー画期的なテクノロジー、これを多くのテクノロジー企業が基盤としてさまざまなまたサービスであったりプロダクトというのを開発していくんだというふうに考えています。グローバルにいろいろな困難な問題というのが存在しますけれども、スマートに解決するような技術として大変期待しております。はい、ありがとうございます。So one word each or one phrase each for a word of encouragement to the audience, please. I only have one word, so I'm thinking really carefully what I say. No, you can speak it. I would just say, just message. If you have a vision of the world and you think that you can change the world, then give it a try. やってみないとわからない。やってみないとわからないという日本語が出てきましたけれども。一言すごく考えてしまうなということでしたが、世界に対してビジョンを掲げているならば、つまりは世界を変えられるという思いがあるならば、ぜひやってほしい、やってみないとわからないということです。はい、ありがとうございます。I think starting, building a company is very hard, and it's not for everybody.
And there are different ways that you can have a tremendous impact. And sometimes having that impact is joining a startup. And only start a company or try to do something transformative if you feel like starting a company gets in the way of what you want to do. Starting a company is not a milestone, it's just something you need to do in order to really affect the change that you want to see in the world. 起業するということは、そしてそれを発展させるということは決して簡単なことではありません。皆がこれは一夜でできることでは決してありません。ただいろんなそのインパクトの与え方、作り方というのはあります。ですからスタートアップを、起業するということは、これはマイルストーンではないということですね。まずはやってみて、そこからぜひ、さらに発展させていっていただきたいというふうに思います。はい、ありがとうございます。新経済サミット2014の会場からセッションを終えられました。デビッド・リーさん、ジョージ・ケラマンさんにお越しいただきました。貴重なお話をありがとうございました。Thank you so much for joining us today. Thank you. Thank you.